Tau ua saib qhov tsua cov ko. Ncav ntag. Kuv nqis saum koj hluas. Nqis tom cov txiag ntoo tom koj lug ne. Zoo nkauj thiab qhov tsua na. Ntawm no yog qhov tsua ntawm peb lub hav zoov ib na. Zoo nkauj tiag tiag na. Kuv yuav coj peb sawv daws nkag mus pem hauv tej no saib seb, tej lub pob zeb no mas tsawv cov zoo nkauj heev na. Mus tshwm tej ntsa. No mus tau tshwm nyob ub lawm. Tshwm nyob qab tsua lawm. No tshwm tej ntsa hauv hav dej na. Mus ntawm no tej ntsa hauv tej tom hauv dlej tsawg tsav ntawm na. Yog li kuv coj peb sawv daws mus saib. Pob zeb siab heev na. Tes yuav cia mus sau saib. Kuv kuj tsis tau mus dua txoj kev no thiab, kuv yuav coj peb sawv daws mus sau. Zoo nkauj heev. No yog ib kab kev zeb twb pem hauv no, siab puas saum u na. Kuv tus kwv thiab peb tuaj. Ntawm qhov chaw no zoo dua li los. No kuv tuaj thawj zaug hab lawm no. Coj peb los txog ntawm no na, zoo heev na, txoj kev mas fab li fab tuaj tom no tuaj na. Ntawm no yog ib lub pob tsuas na, ntawm no kuv nqes tej hauv qab lawm. Thaum kuv coj mej los ncav ntawm lub qhov tes los tes no, zoo nkauj heev na. Mus rau puag saum tej u ko lawm, ib kab kev zeb tej pem hauv thiab. Kuv yuav coj peb mus tej tom hauv qab tsuas tom hauv tus qhov dej tsawg tsag tom hauv. Tom hauv no yog lub caij tus dej loj zog mas kuj zoo nkauj heev na. Ntawm no yog ib tsob kum yim na. No tus dej nqes ces ntsam hauv lawm. Ntsis toj tej saum u na cov phooj ywg na. Zoo nkauj tiag tiag tus tsheb zeb no na. Zoo tias peb cov kws coj hluas nkauj hluas nraug tis tuaj ua si na. Kuv yuav mam mam li coj peb mus saib qhov ub qhov no kom tsawg tsawg peb sawv daws pom. Yog muaj sij hawm yog tias mej tuaj tsis paub kev no ho tuaj nrhiav kuv, kuv mam coj mej tuaj nrog peb mus ua si na. Kuv txog ntawm kuv tus dej tsawg tsua, uas los tsawg tsag tsua ntawd na. Mas zaum no tus dej mas kuj los me me lawm thiab kuj tsis zoo nkauj pes tsawg na. Ntawm no ib zaaj pob tsuas ces saum tus dej no ntws saum los. Kuv yuav coj peb mus ces tom no saib nqis ces ntsam hauv hav no saib zoo li cas na. Saib nws zoo li cas. Peb tsaws puag saum ub los na. Zoo nkauj tiag tiag na. Ntawm no kuj nqis pob tsuas ces ntsam thiab. Lub tim ntawd yog pob tsuas na, mus no ces ntsam hauv tseem tob heev ces ntsam hauv thiab. Tseem muaj ib qhov dej ib tsawg tsag ces ntsam hauv thiab. Tab sis kuv coj sawv daws los txog ntawm no xwb es kuv yuav rov qab mus ces pem lawm. Zaum no los kuv kuj tuaj thawj thawj zaug thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tsom rau sawv daws tau saib thiab paub, yog tias mej leej twg tuaj txog ntawm no tsis paub no ho los nrhiav kuv es kuv mam li coj mej tuaj saib na. Cov hluas nkauj hluas nraug ces los yog tias leej twg xav tuaj es tsis paub chaw no ces ho tuaj es kuv mam coj rau mej tuaj. Tim ntawd muaj ib qhov chaw zoo rau hluas nraug thiab hluas nkauj hluas nraug nyob ua si na. Tim ntawd na, tim ntawd ntag los ntawm qhov kws ib nyuag theem ntawd na. Ncig tau mus ntawd yog tas ob peb hnub dej loj zog no ces dej yuav tsawg ntawd thiab mas yus nyob tim hauv mas zoo nkauj heev na. Zoo nkauj heev li na. Tus dej no mas lub caij no mas nws me heev na. Lub caij no lub caij kws qhuav qhuav lawm, tus dej no me me, nws kuj tsawg me me li no xwb. Yog hais tias ib hnub twg yog los nag los sis lub caij kws dej loj zog dej qhuav loj zog no ces tus dej no yuav puv tag nrho tus ntawm lub pob tsuas no na. Yog li ntawd mas puv tag nrho ntawm lub pob tsuas no mas sawv daws saib mas ho yuav zoo saib dua. Yog tas leej twg xav tuaj saib no ces ho koj like rau kuv, like rau kuv ntawm no thiab sau ntawv rau kuv, es kuv yuav zoo siab tos txais mej thiab qhia rau mej paub es mej ho tuaj coj hluas nkauj hluas nraug los sis cov muaj poj niam lawm no ho coj poj niam tuaj ncig ua si. Ua ib xyoos khwv khwv no ces ho coj poj niam tuaj ncig ua si kom muaj kev zoo siab zog na. Yog li ntawd mas cov kws muaj poj niam no hais coj poj niam tuaj ncig ua si, ho cov kws ib yam li tus poj niam paub.